ИссарӀ МахӀачкъала. Ассаламу аьлайкум, хирасса лекрал миллат. Студиялу микрофондалу чӀябурана Тамара Закарьяева. Режиссёрнал пультрай чӀябур Светлана Сейдхусейнова. Буслай буруцӀусса хабардал. Цал кутӀан миубу муния. Дагъусттаннайн даврил аьрххилий увкӀунний Ухсавнилл Кавказрал федерал округрайсса Аьрасатнал Президентнал цинярдав ихтияр дайщалсса вакил Сергей Меликов. Мухьна увкӀунний Дагъусттан Республикалул бакӀчинащал. Дагъусттан Республикалул Хӏукуматдал председатель Аьбдусамад Хӏамидов Москвалий даврил аьрххилий унавахьуна увкӀунний Аьрасатнал Думалул бусса ва Федерациялул Советра бусса Дагъусттаннал вакилтуращал. Дуниялул хабардал уттивинний ва цайминнай гьардарзан бусанну. Дагъусттаннайн даврил аьрххилий увкӀунний Ухсавнилл Кавказрал федерал округрайсса Аьрасатнал Президентнал цинярдав ихтияр дайщалсса вакил Сергей Меликов. Мухьна увкӀунний Дагъусттан Республикалул бакӀчинащал. Миннал данийсса ихтилат бия республикалул ва Ухсавнил федерал округрал ккайрал учитурал аьрххӀал дуллансса давурттӀая. Шиккува бусан, Сергей Меликов цӀана Ухсавнил Кавказрал республикартӀ хиял тувклай уссар. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Аьбдулатипов хьуна увкӀунний «РусГидро»тӀисса акционер сакин шиннарал правлениялул председательнал заместитель Владимир Токаревлущал ва Рахматуллагь Алжановлущал. Мукуна Сулакский гидрокаскадрал директор НурмухӀаммад Алиевлущал. Миннал ххал бивгьунний Гацатлинский ГЭС бацӀан баврил ва мущурища баврил масъала. Мухъанахъиссар жулай республикалайсса электростанциярдай бу ттукӀрал гужрал Чулаха мукьвилчинсса кӀвану бугьлайсса электростанцияну. ЦӀаналсса чӀумал микӀусса давурттӀущаллу дурну дур 98 процентрал. ДакӀнин бутан ва ГЭС буллай байбивхьуссар 2002 шинал Гиргебилла райондалайсса ЧалдатӀисса шяраваллил чӀарав Аварская Койсуни ххяй. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Аьбдулатипов хьуна увкӀунний лекрал ва ттарумавуллал райондал бакӀчитуращал. Хьуна бакьаврилсса вавдия ми райондал багьу-бизулущал ва майишатращал кӀулшаву. Лекра район сакин дурсар 1449 шинал. Республикалул бакӀчинал муккалли дунний тарихрал, яни Дагъусттан сакин баврил районну. МикӀку дуссар 50 шяравалу ва 19 муниципал сакин шиннарду. Яла пархъанай буссар 92.500 инсантал. Райондалул бакӀчи Юсуп МахӀаммадовлул бувсунний, майишат тӀайлалма хъархъанай бушив шяраваллил хозяйстволия. Мукун микӀицӀлавгунний кӀвантӀул бюджетравасса аьрцух бацӀан бувшиву кӀива ФАП ва райондалайсса инвестортурал кумаграйну цаппарасса шяраваллавун шинну дурцушиву. Мукуна инвестортал кӀункӀу бунну Гъумучиял шяраву бацӀан буллай бушиву хъатӀив байсса зал, зувия инсан гьантта икӀваян бюхъайсса патир ва янна шушай комбинат. Мукун магъази Гъумучиял Койсулий бацӀан бан пикрилий буссар кӀива мюршисса ГЭС-ругу увкунниванал. МахӀаммадовлул ягълагу бувсунний, бахӀикӀрав ва буршив инсантал бигьаликайсса базарду бан пикри бушиву. Мунал бувсумунихгу ичӀи дирхьун Аьбдулатиповлул чӀурчӀав дунний Юсуп МахӀаммадов агьалини дакӀатӀисса ккайрувчи ушиврий. Аммаки уттигу дансса давурттӀу чӀярусса дуссар. Налогру датӀаврил тархуйсса дахъ аьршив ижаралий дулаву цил багьайкунсса дахъа. Жу чӀярасса сурсатру ишла дурну жула майишат хьхьичӀунмай буллан аьркинссану увкунний республикалул бакӀчинал. Ххирив ихтилат хьунний ттарумавуллал райондалия. Му райондалул бакӀчи Марина Абрамкина ва къуллугъ бугьаврищал барчиву бувну Рамазан Аьбдулатиповлул чӀурчӀав дунний ва райондалул гаккиярттӀу хьхьичӀми шиннардихъ буругун уькӀкӀисса дахъашиврий. Аммаки дучӀаймунил даража уттигу лахъдан бахӀлай бур, увкунний мунал. Хьуна бакьаври ялагу гьурттӀу хьунний Дагъусттан Республикалул председательнал заместитель Юрий Левицкий, Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал ва бакӀчинал администрациялул ккайрувчи Артур Исрапилов, Дагъусттан Республикалул майишатрал министрнал заместитель Николай Чичварин ва мукунма цаймигу. Даврил аьрххилий Москвалий унува Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Аьбдусамад ХӀамидов хьуна увкӀунний Дагъусттаннал вакилтал хъанахъисса Аьрасатнал ПаччахӀлугърал Думалул ва Федерал Мажлисрал депутаттуращал. МикӀку гьурттӀу шинна дуллай бия депутаттал Гаджимет Сафаралиев, Мурад ХӀажиев, Балаш Балашов, Сергей Ришульский, МахӀаммадкьади ХӀасанов, Умахан Умаханов ва цаймигу. Хьуна бакьаври ихтилат бия Дагъусттаннал властьрал ва депутаттурал дани аьрххӀал дуллансса давурттӀая. Аьбдусамад ХӀамидовлул барчаллагьа увкунний сенатортурах цала Чулаха республикалун буллалисса кумаграхлу. Мунищала аьрххӀал чӀурчӀав дунний Дагъусттан Республикалул бакӀчинал мурад бушиву агьалинал вакилтал республикалул багьу-бизулул оьрмулув, хаснува щаллуну гьурттӀу шинна дуллай бикӀван аьркиншиву. Депутаттурал даву законну кьамул дуллалаву духьувку микӀку ххал бигьлай бия 2013 шинал бюджет кьамул буллалисса чӀумал Дагъусттан целевой программардавухъ ва паччахӀлугъралми программардавухъ хӀала буххан баврил масъала. Халбихьлай бия мукунма инвестициялул программарду жучӀарадусса шартӀругу шаллуну ишла дурну, кьатӀа тумигу кӀункӀу дурну битур дулалаврил масалагу. Яллагу премьер-министрнал чӀурчӀавдуний цинавнал хъуннасса гьуртӀушинна дан аьркиншиву Дербент шагьрулул 2005-рил юбилейринсса хӀадуршиннараву ва му барча дулалавриву. Дагъусттаннай вашиндай дирхьуну мукьах инвестициялул программалийну кӀункӀу дурну дурду 46 процент ххишалава, яни 22 миллиард ва 262 миллион къуруш арцул. Хъунисса вадиялсса лагрулул идарартӀал ишла дурну дур 3 миллиард ва 290 миллион къуруш арцул. Мигу хӀисавхъанай бур ду 49 процент ххишаласса. Июндалул 17-ххуьннини республикалийнайдусси ишла буллалисса тукӀрах арцу къадуллалисса инсантурай чӀан «ТукӀ укьлакьисса» ис акция. Микку хӀисавхьунни 600 хозяйство 83 миллион тукӀрахсса арцул буржлувсса. Дагъусттаннал тукӀрал компаниялул директор Жамал Къасумовлул бусаврин бувну компаниялул дуллалимур закондалул цӀундархьуну республикалул мягӀишат ххичӀунмай баврил министерстволул баян бунни республикалул бакӀчинал грантирттайнсса бяс ччалу. Микку халди гьинтӀисса регионни ххичӀуннай даврил цӀушиннарду халди гьлагьисса давуртту. Дулун капкан дурну дур шанна гран-при 600 000 къурушрал лагрулийсса. Гьуртту хьунчинаща хъантӀиссар октябрдалул 10-ннини зула аьрзарду булун. Тарумовалла райондал республикалул гужирдал структурардал зузалтрал зарал къалбияйсса тардани бувцунни цалуканих бувсса бомба. Бомба лавхъуну бур федерал трассалул чӀарав. ЦӀанасса чӀумал му ишрал хъирив лаявурттунай дур. Жагьилсса канил устар, МахӀачкъалалисса Муъминат Адиловал давурттал «Жанграх шашшаврил карамат» шивтӀисса цӀанилусса выставка тӀайла дурккунни Москвавли Аьрасаттанал Федерациялул ПрезидентлачӀалсса Дагъусттан Республикалул вакиллугърай. Микку капкан дурну дия 45-нния ливчусса давуртту. Ми барча бан бувкӀун бия чӀявсса хъамал. Паччахьлугърал Думалул миллатирттал иширтталсса байсса комитетрал председатель ХӀажимет Сафаралиев, Паччахьлугърал Думалул депутаттал Борис Михалёв, Сергей Поддубный, Лариса Яковлева, Аьрасаттан Федерациялул лайкхьусса художник Карахан Сефербеков, магьирлугърал зузалт ПатӀимат ХӀамзатова ва ПатӀимат ХӀаммадова, дустал ва мачча гъамми. Гьажимет Сафаралиевлул цала ихтилатраву чӀурчӀавдунни Муъминатлул Аьрасаттан вузунттал халкьуннал магьирлугъ ппив дувшиври ва му Дагъусттанал культура гьаз дуллалисса вакилнухъан хъишиври. Искусствовед ПатӀимат ХӀамзатовалгу художникнал дурсса давурттан хъинну лавайсса кьимат бившунни ва барча бунни выставка шаврищал. Выставкалул авторнал микку вакунни къумукь мазрай цаппара балердугу. МахӀачкъалалив тӀиртӀуну дур Аьрасаттан мусийтӀисса арцу мусил кьайкьувлул выставка. Микку гьуртту хьунтӀиссар личӀи-личӀисса Аьрасаттан регионнаясса ва дузул кьатӀадусса арцу мусил брендру. 1300 хъинну устарсса мусия дурсса багьлул варайсса кьайкьувлул цимивагу хъамитай паххари бунни ва арантал араттал буккан бунни. Выставкалин бувкӀуми ябатӀин къашавай бия. Выставка алахъхьила гантӀиссар июндалул 22-ннини. ХӀакьину 100 сягӀятраву МахӀачкъалалил Руснан театрданул хъунмур залдануву найдуссар Дагъусттан Республикалул магьирлугърал лайкхьусса зузала Рамазан ХӀажиевлул апалун хас бувсса мажлис. Рамазан ХӀажиев чӀярусса шиннарди зивикӀсса Гостелерадиокомпаниялул хорданул дирижёрну. Цаппарасса шиннардива Дагъусттаннай опералул ва балетрал театр тӀийтӀуну, миккугу хорданул хъунама дирижёрну зивуссия. Оьрмулул махъ ва махъсса гьантлин биянни музыкалуха зивикӀсса мунал дазу дакъасса ччаврил варашиннанухъан хъиссар бивкӀугу ма сягьналийва кьисмат баву. Гьартану жува апалул мажлисрая бусанну гьунттий. Утти кутану спортрая. Хунзахъия райондалисса танусси шяравусса «Факел»тӀисса цӀанилусса спортрал къатраву тӀайла дуккантӀий дур Дагъусттан Республикалул жаннатрал ва политикалул ишкакку Шагьруддин Шамхаловлул 65-рин хас дурсса Тархъансса лачӀун буккаврил турнир. Микку гьуртту хьунтӀиссар республикалул шагьрудаясса ва райондаясса лачӀун буккулт. Турнир тӀайла дуккантӀиссар июндалул 21-нни ва 22-нни. Жу бусарду цӀусса хабарду.